Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini, kito ka mancaliak parjalanan di daerah Taluak, Banua Ampu, manuju ka Jambu Aia. Baa lah bantuaknyo kini? Mari kito caliak video ko sampai sudah. Mudah-mudahan dapek mangobati karinduan sanak yang di rantau jo kampuang halaman. Senja tapian danau Cinto. Santai main HP. Senja tapian danau Cinto. Santai main HP. manusia sipaik khilaf lah nan muno, kok ado gai nan sasek, yo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah kito basuo baliak di vlog nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.